Anya laki din! Ay nananang, naging pisday ta kami setam arumwar. Agbra kayo mo ta. Ay, niya kalaki din nitang. Bakit anak ko kuribubot na itan? Awanan ti ilamang ko pa'y. Uray pa'y nanang. Agkawas kayo mo ta, itinasayaat nga uray bakit kayo. Urnusin nyo ti bagbagiyo. Wano day talangayo arumwar. Masiguradak lakid din nga agbra. Saan na masapol iti bakit akas kanyak na ita? Di ka mo ilaparaagan ti papanak. Anya lakit din ni nanang aya. Awan ti rumba nga pagdanagam kanyak ni tang anak ko. Sa maysa, 3 kayaw nga kakabsat ang nagdalan dita. Iso ang napuspusan. Ni nanang. Day tuma nga amam, kumikilaban. Anya kumikilaban nanang. Tunggal sumangpert nga gapoy ti trabaho na, mangilaban. Ha? Agkilaban lang arudan, agmerienda pa'y. Libangan na ti agpadaw iti anak. Anya laki din ni nanang. Nabayag lang aruden api musay day di tatang. Palagip ko laeng anak ko. Iso adi mon dilawan ti panagkaw-kawas-kaw tabakit aklauna yan. Ay, sos! Ilukais mo lahat ng natapaldam ng imisbo na katakder na nang. Ay na, nagbayag kan tumamangin iti ridaw ti balayaw. Maka-is-isbo akaw. Sapay nagadot yung labas at tao di ti paraangan na nang. Ay, awan bibi ang kaw kadagita at tao ang makakita kanyak. Nga uray ibuyang yan kaw iti sangwanan da. Ang nalakit din ni nanang. Awan mo ti maalad na kanyak. Kaputa ba bakit anak kong Rodel anak kaw? Dandan ni Jack to pa yun makita ti dalan kong agawaid. Nagkapon nyo aya. Napanak na kiburas iti tarong Rodel anak kaw. Mala, luktamon ta balayaw, ta makiinumak iti nalamis adanaw. Una na. Ay namanong, kanayon ko abagbagaan ni nanang nga agkawas mo't itinapintas. Ngam bakit kanumutun? Anya lakit din ni nanang. Bay-bayan na ti bagina. Ipalpalubos na bumakit launa yun. Awan kanumutlat serserbinan, kaputawan mo't tanday di tatang apagpapapintasan na. Uray pa'y Adamot dagiti nagpipinta sa kawus na. Hanggang di namot kayat nga isuot. Kayat naman tapagkawus dagiti old-fashioned na badbado na. Sintiran na pa'y dagiti ibagakan kwa na. Iso abaybay aklatan ano kwa? Un gayam, nitang ading kaw. Buludak pa lang di wasayaw, tadabalsigag apunti kayaw. Diyak mo no sa dino ti ayan giwasay ni Manong Rodel. Ninanang ti pagdamagam, ta iso tinalaing nga agidulin kadagiti gamgamit. Ayan ni nanang aya. Napanbiit gimatang iti suka ijay tersena. Urayo mo, Manong. Oops! Ay, saus, mayat ang digaw. Naglabis, tinanaw iti gripa o. Ago, parak man nagdigaw, stop no press ko, tibagay. Oops! Oops! Agparparangan day tani. Anya ko manitang anak kaw. Bakit ang matan? Awanan ti kargana da ita. Kaya rigan natin nagagaw nga okra. Anya lakit din ni nanang. Kasanon no adda umay agsakdo dito'y gripo. Kat makita na dayta. Kamakita na lata. Anya kumagay anak kaw. Agsakdo ka kay Dain. Saan asak ti madildilaw mo tamaday? Itun kwanda amlingan ka. Nanang, Nagpigsapay mga roti amling kaw. Maulaw kan matali mo daw ti mamamlingak. Iso adinak dila-dilawan nitang. Ika, naripwet ko nagiti kayo apag sungrod ko. Tayo nakpay nga ta.
Adumot tinday to. Sayang gamin dagiti mabati akayo dito'y minuyungan no jak alaan. Ay, alaak lang dagiti kayo akabala kabagkatan. Na. Adamang sit-sit kanyak. Sino ngay dayta? Imagayam gabi dayta mang sit-sit kanyak. Osan, umasidig ka dito, kaltingan. Na, anyat ibagangay kanyak dayta alaklakayan. Ay papanak man lang ganit ayan na. Sikamot gayam ti masabat ko diti paraangan na naosang. Ngam apay nga agsakang-sakang kayo amag na. Musika mo gaya mait. Nasa kilang amin ti patong ko. Isu akas laag sakangak amag na. Tulungan kayo nga rudan amang bagkat kadagiti kayo nga imotyo. Tapno saan kayo amarigatan, nana? Ay saan din? Kabalak mabagkatan na gito'y akayo mait. Saan mo't anadagsan? Kanday ruaba ko nagbagbagkat. Ha? Kabalak to pa yabagkatan tinalo magalakay. Ay dahito tulaki din kayaw. Tijak kaya abagkatan. Sige mait, panawang kapay. Wala na osang. Anya jay ko nana itay akabaulan na kano abagkatan tinalok mag-alakay. Asino kumangay ti bagkatan na alakay? Ba't nabayag mo tan abalo tinatay? Ni nanang, dadaito mo day tapaldam. Abom lang nga rudan adada itak. Damagang lang mag... Jay samot kagat-gatang mo apaldam day ta nanang. Barupay mo't day ta. Barungag paiso. Ngam nalaka mapisang. Naranggas to mo day dya alakay. Ha? Asino alakay ti dakdakamatin yun nanang? Anyat pa kainaigan na itidadaitom apaldayong. Ay, kukwa. Ay, di kayat ko asawan. Naranggas jay bulog akaldeng. Takinaga na to'y paldak. Anya? Adda ayamot agkagat akalding nanang. Ay, ada ditang anak kau. Insapli-saplit nakpay ay so napisang tipaldak. Nalaing pay asumangdo day ja akalday. Anya? Ayan tayo wasaya binulod mo, Rodel anak kau. Di mo matinin subsubli sa balay. Pasensya kayo, nadyak na isubli adagos diwasay nanang. Inusar ko pa yung amin itay agsapa pinagbalsing. Irwar mo nga Rodel, tadama balsigag anak kau. Papanan nyo kaya nanang? Adamot dikan dita ulo yaw. Harabatak day ta adikan. Tapno saan nga sakit ti ulok, abang susuon ka nagiti kayo ang maalak iji kabakiran. Saan kayo na mapanmangayo nanang? Padawatan kailangan iti pagsungrod yaw. Ay kukwab lang nagiti kayo, Rodel. Inak mo mangala iti bukod ko akayaw. Tadyak kaya kag daw-dawat iti pagsungrod. Anya lakit din ni nanang. Mala! Inkairwaran jawasay, tanay aldawang. Jak kaya ti mapudutan amang ayaw iji kabakiran. Ngawan nanang. Dumadan tinaurnong ko akayo a pagsungrod ko. Nawadwadin day to'y. Mabayag day tuyan a pagsungrod ko. Adama din mang sit-sit tanyak iti saan unay nga adayaw. Osan, dito, kumita ka dito. Ha? Ay, di man din gabi day ta. Umasidig kan Osan, kaltingan. Banjak! Anda bayabas ka, nagdadakkel. Ay sige! Urayan nak nga ron dinag!
gabay! Ni, dadaitam mo't day tamanggas ti kami setam nanang. Nagdakkel mo't ti pisang na. Wen, anak ko! Tunggal sumangpet ka anangayo, mapisang ti kawusyo. Anyat napasama kaya. DJ man asunggo. Nagbitinan na ti kamisita iso na pisang. Anya, adda sunggo ijay nangaywan nyo nanang. Adda anak ko. Nagsutila sunggo. Imbis ajay kayo ti ulien na. Saan mo tasak mo ti kayat nakalayaten. Anya, itaman pa'y nga adda sunggo ijay kakaykaywan nanang. Balang na ijay asunggo anak ko. Kanon na amin na makita na. Nagrawal. Anya, Papapanan nyo aya tatang. Saan kayo ang matatao diti balay? Malaman no sumangpat kayo. Ang mumbitin ti baro, mait anak ko. Mapan na sa pulin niya kasilpo ti puso na. Anya ka silpo sasawin nyo tatang. Kasilpo ti pusok, anak ko. Anya? Kat, ada nakita yon akasilpo ti puso yo tatang? Adan gumjak pa'y mabaling nga yawit dito balay. Kayat yo asawan. Adan ka ayan-ayat yo tatang. Adan! Jakla ibagbagaking ka. Anya laki din ni tatang. Laklakayan kayo nga rudan. Nagsapol kayo pa'y lang iti asawaan nyo. Kabailak pa'y matmain. Saan nalindakayan ti agayat? Aginggat agpit-pitik ti puso. Makarik na latay ti ayat. Makamu kayo latta tatang. Kat, asino nga'y day takasilpo ti puso yo ako na yo. Basta, mamuam tulata no sino di ibagbagak ita. Ta limad pa'y laang ti relasyon may. Secret pa'y laang maeg anak ko. Ibilag ko man ito'y kayo dito'y paraangan tapno makangkangan da. Nadardarang to no may sungrod ko. Usang, Pangkis sa sugaw! Nay. Pangkis asong ko. Kung kunamuteng ka na usang. Sinalbag ka gabay. Si Kamoy lagayam. Kinigtot nakpay. Pasensya ka no usang. Sumurot ka kanyak. Adda papananta. Sa dinaw di papananta gabay. Mapantag bayabas. Manjak! Umay ka na usang. Mapantag bayabas. Manjak nga rod gabay. Kapay ngay. Makabandog ti umuli iti bayabas. Saan ba't asikat umuli iti bayabas? Siya kung ti umulay. Tapno saan kan amabandog. Isa sumurutan kanyak usang. Makaamu ka gabay. Itay ka paya pumanag na diti paraangan, nitang ating kaw. Kaslada sapsapulag. Sapsapulag ani nanang Manong Rodel. Pimanaw asaan ang nagpakada. Anya lakit din ni nanang. Sa di naman nga rudan tinapanan na. Kanayon ngagpukaw ni nanang. Imbag kumamot no agpakada. Wano, napanmanan na ngayo iji bakir. Imposible amanong. Nagadupay lang ang dagiti kayo nga ibilbilag na ije paraangan. Nabuntuon dan. Sa di nung arot tayo ni nanang itan. Hay jak mo manong. Sinapol ko amin nun aposible apapanan na. Agawid tulatan ano makalagip. Di naman siguro malipatan ti dalan na nga agawid, ading kaw. Si kamot ti masabat ko diti paraangan nitang.
Kasla aburido ka mat. Sapsapuli nga rod ni nanang kumait. Itay pe agsapa ang mapukpukaw. Anya? Nabanugak pa ikit din amang sapsapul kin ni nanang. Madanagan akon. Agpadat nga rod Agsapsapulak mo't laang iti mapukpukaw. Nitang, Anya ti kayat mo asawan, mait. mapukpukaw mo't ni tatang ko. Nagsapa apim manaw ngam saan mo't tin anagaw awid. Anya? Ngam nakuna na itay agsapa. Amapan na kano sa pulan, jay kasilpo ti puso na. Ngam aging ga ita nga oras. Saan pa anagawid ni tatang ko? Nasaya at mata nasurutan pa'y tinagawid dito'y balay nanang. Malaman ang nagawid kayo. Napanan nyo aya. Kwa. Napanak mo nagaliwak say anitang anak ko. Tsak magkayat ti may ikan dito'y balay. Ha? Apay di tapal dayo nanang. Kalumlumot. Ay kwa. Awan day to'y anak ko. Apay akalumlumot day tapal dayo nanang. Nagtugaw kayo, iji kalumutan. Ay uuwain kasta gagpaysaw. Naidalupi sa kak iti kalumutan. Isuan na lumutan ti palda ka nagawid anak kaw. Anya? Ay naggalis nga minjidalan kaw. Isuan na ipatugawak iti kalumutan. Saan la aday ta tinapasamak kanyak. Anya pa'y nanang. Naipaklebak. Naidata ka naipasikigak pa ya. Imbaglaki day ka nakabango nakadagaw sa nakaw. Anya? Madanagan na kininanang Manong Rodel. Agkabawsan ni nanang. Agkakanatin dagiti bagbagana. Nadungdungrit pa'y anagawid. Atiw na pa hindi na panakisak ka. Laita mo ti madmadlaw ko kaninanang. Nakaron ti kabaw na. Di na pa yan maornos ti bagbagi na. Manong, No, anya dyan nakita na nakawas na. Ison ti isuot na nga oray marut-rut-rutain. Nagadumot ti napipinta sa kawas na. Ngam kay-kayat namot nga isuso. Dagiti kadaanan na bado na. uray no bagbaga ak ni nanang saan adumdumngeg. Mabanugak laang amang bagbagakan kuan. Okay. Ayan nga rot ita ni nanang. Pinanawak ije balay ang manong. Binilin ko asaan arumrumwar. Pinaglabak tapno di na mapanunot ti rumwar. Nasayaan nga rot no kastadin ko. Parikot ko ni nanang amarmara pukaw manong. Rumwar asaan nga agpakada. Nanang, gimatangak iti baro a kamisetam ken baro Abram. Isuot mo dagitoy tapno saan kayo nga aglang lang nga alusyang. Nagpuskol na kita kamisita nitang. Nasa limuot no isuot. Anya? May mayat dagiti na ingpis a kamisita. Ta presko iti bagay. Saan ako na ya mapudpudutan. Anya lakit din ni nanang. Gimatangak nga rod iti usarin nyo tapno saan unay amadlaw day ta ilimlimang nyo. Imbag kumano agbra kayo kat saan mo. Anya kumangay anak ko. Bakit anak on? Awanan ti may limang ko. Jak makakute ana imbag no isuot ko day ta abra. Ayos laeng ano adda kayo dito'y unag ti balay nanang. Rumrumwar kayo mat nga rod kat madmadlaw day ta. Adula aben. Anya nga adula amin nanang. Saan kumaanatang kanti ulo yo? Ala, isuot yo dagito'y nurumwar kayo. Barbaro ti kawas ni nanang nga rimwara din ko. Wen Manong Rodel, ingatangak iti baro akawas ni nanang. Tapno saan nga aglang-lang nga alusyang. Nasayat nga rod no kasta. Dandali nga rod jak na ilasin itay masabat ko iti dalan. Ka baro ti kawas na. Naurnos mo't basay ti langana.
Ay namanong, nakakaasi ak anang lukoy kan kwa na, nga isuot na dagiti ginatang ko. Nagadupay lat ibagbagana. Kasta kumakanayon ni Nanang. Di na baybay ang tibagina. Nagpintas ni Nanang na maurnos na tibagbagina. Talaga mat manong. Manipod ngamin nabalo ni Nanang, napukawan ti interes na ngagpapintas. Binaybayan nan ti itsura na. Usang, Anya tararabidem dito'y paraangan gabi. wow! Kasla ka barbaro ti kawas mo Usang. Wen, ginatang ninitang nga anak ko. Pagbagay, mauday tabaro kami si Usang. Agminar ti kinapintas mo. Umadayo ka man gabi. Ang mga numakita na kaninitang nga anak ko. Hindi ako bagay numakita na taninitang. Agsarsarita tamot lang. Ang mga nga ron numakadlaw. Diyak kaya't amaamuan da boyfriend ka. Ha? Ala, pumanaw kad gabi. Saan adito'y ti pagsaritaan ta? Tadyak kaya't amaamuan ti anak ko ala birds ta. Sumurot ka nga rod kanyak Usang. Iti sa bali a lugar ti pagsaritaan ta. Siya di naw a lugar. Mapantag bayabas. Anya, agbayabas man ti kayat mo gabi. Ay, di ka lang maumamang mga di ti bayabas. Day tala ti ambaw nga aramidan. Nanang! Ayan nyo! Nanang! Awan mat dito'y balay ni Nanang. Pinanawak laang itay dito'y. Tadabiit na pan ko ginatang ijay tersena. Ay, napanan nga tamanan na abak-baketan. Pimanaw manin asa na nagpakada. Ay naapo, nagrigatan ayat agtarakan iti bakaw. Sakit at talaga ti ulo ni Nanang. Nitang, siguro kaklatan tanay. Nakalukat mo tirinaw ti balayaw. Ay, Oh, apay anak sanay kay tinaunag. Kasla da pagparparikutam. ni Nanang amanong. Apay ni Nanang. Pimanaw manin asaan ang nagpakada. Malumtumanon no agawid. Anya lakit din ni Nanang. Pampanunutik lang amin ti kasasaad ni Nanang. Gapot bakit launa yun. Kasanon no maulaw. Wano dinan masurutan ti dalan na nga agawid. Nakaroon ti kabaw ni Nanang. Adun ti maliplipatan na. Oh, nene, alam pa na ito ipadigok asidaan nyo ka ni Nanang. Kalpasan na, tulungan ka amang sapol ka ni Nanang. Ayun man nga rod manong. Hanay ko. Nagado ako tong dito'y nagidaan tagabi. Aday, Jesus. Ay sus, nagadugag pa isaw. Kinaganda kong lagi ti ko taon. Ikasamdag iti nagado ako tong iti bagit gabi. Kumporme iti kagkagatanda. Nagsakit. Usang, ikatagdag iti nagado ako taon iti bagay. Itay pa'y asap sa pulak ni Nanang. Nabanugak pa yan apo manag na. Di ta kakaykaywan ti paglintagak nga agawid. Agawid ak tuhatan. Anay, nagsakit. Ikagat iti ko taon. Nagsakit. Ikaw ang garaw. Kat ko dagiti ko taon iti bagay Dananang kan tatagabi ti adda iti kasamakan. Ayun na hindi lang ada adwa. Pakawanin da kami, nitang balasang ko. Ayun, anak ko. Pakawanan na kami.
Pinlimod mi ti relasyon mi kani Gabay. Kaputa, mabain kami. Ay nananang, awan mo't ti mangiparparit ang makirelasyon kayo. Saan kami mo't alapod kini Manong Rodel? Nitang. Kitain nyo man tilangayo ita kini Tata Gabi. Nagbinatlag ti intero abagiyo, agapuanan ti kagat dagiti kuton. No kasta, mayat kayo nga asawa anak ni Gabi anak ko. Ay katuan ananang, apay kumaalapdan kayo, no agin inayat kayo laki ni. Agyaman na, numaawatan na kami kiniusang nitang balasan ko. Nakasagana ka mga asawa king kwana. Lab na lab kaw ni nanang mo. Anya nga ro ti plano yu ita, Tata, Nanang. Agkasari kami, hindi kami itan na panawan nitang. Ha? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kabay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang aminti ka sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Iso te papanan me ni Pari Magno ita. Ado ka no kay tisagana na. Ay, anya kalakit din ayalakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Ah, Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mat? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapol. Ni bakit mo? Ganyan laki dinaya tayo sawak. Tulungan kanto, into nawan papanan me ni Pari Magno. Sige, inakon bakit? Aguro urayan ni Pari Magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti sitagan tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba induro. Ha? Makipangan ka lang arudan? Mangyawid ka pa'y? Ha? Nagmaditikas tang aramid mo. Agasam may dayta ka ng pare durang. Pinunumot tin iti kastaunay taplataw. Arig na kay aglupyasay. Gusto ka, pare. Nyalaki din ay. Di ka lapta nagtagtaga rin. Mangantaki din. Intulong ba ibus ko? Inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya? Ay, anya laki di na kinarawat dayta. Ala, manganta nga rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababaing. Pwede kastangar, aramidan pare. Anya lagi din di kumpare ka. Ngalalala. Manganta ka rin. Inak pa'y mangala intun malpas ko tikan ka lang. Kurang pala ito pare Magno. Ala, makamu ka pare. Basta inton malpasa ka mangan. Agawid aktaw. Makamu ka, no kaya mo pwede mabati dito. Uwan pare. Awan parikot nga oray mabadak dito eh. Basta inakto pa'y mangala iti ka intun madamdama. Mangisupot ak tumatan iti si dami ije balay no kaskasano. Alam da gito'y meron anak ka. Ingka pelay karga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo intut sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumot ng dagito'y akar ni Tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino pa'y kumanga. Inyawit ko tagita nagkapiti punsyonan anak ka. Anya kayo matan Tata. Makipangan kayo lang arudan. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. At ito san ni nanang mo. Simbang pwedeng anagapoy di palengkay. Ingkay abanan. Tamang ang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya?
Apay di mo matla garawan ang nagitamakan ba kay? Nalpas kamin anangan kini mayrang anak ta. Idinto to sika. Buy-buya ang matlatan nagitamakan. Mangan ka na. Ay na, jak kayat dagita amakan duro. Iso ano kayat mo? Si da umlat ta amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di mangan. Panawan na nga rodan dito kusina. Ibusag amin dagitamakan gaputa. Sayang man. Rawot ka talaga. Inton ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mapasamak dito kanyak baka. Awan dito high blood kanyak. Kat no nagsalon ata ka tao. Awan to, pa sa bali amarikrit nakitibagik. No diti panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Ay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Di nakto nga rod pagpabasulan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Kaditi ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ngala, ibagayo, dapin na pati pa panakita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Manyati kayat yung ibagatap no sa anak amauti. Hindi po siya. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Amom ka de, asikan ti pagsasaritaan dagiti tao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi din ayan nanang. Bye-bye, ano lagi tao. Mapanlamod makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka da siya ti pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. Tulong ako lang ta ka din nanang. Basta di yun pakasikuran nagiti mang magigyaw. Awan bibiyang lagi tatawa kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagakin ka. Anya ka dito ita paray. Sila napatig ngagpaiso Ako nga paray, nadamag ko nga. Nagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbi ka. Pudno ka Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumurot ka nga. Uwan pare, makandaytan ko naman. Anya lagi din pare Doro. Basta pakipunsyonan, saan ka nga pauday? Uwan pare, karnidaytan ko naman. Anya laki ide. Sige nga ron paray. Dagasin naktulatan niya bala hindong bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Uwan pare, namnamaam asaan ka maladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan, sayang ti karne. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay anak kasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasyeng aramidan na. Anya lakit din ayan ni tata. Di lang maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasyeng mat ti kayat ng aramidan. Malang, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputa dandanin ti exam nyo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Uwan ananang, nakababain lang amin ti kasjay nga aramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan. Gaputa pasaray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasjay nga aramid ni tata. Ala, bay aman ako. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Talaga nagaduti makan pare magnaw.
Ipapasta ti mangan. Talaga naggimas dagiti ng sagana dapat ay. Ha, nabayagan na dyan nakasita ka dagiti kastong. Di mo na ya pare. Si kalatan ti kitain na kita tao. Di ka mo ngaminan malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli dyan ti makan. Awan bibiyang ko ka dagiti tao. Mangandamot nga min ano kayat da. Anya lagi din pare. In ka pa'y mga alay ti ka rin. Ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare. Agawid tan. Nabsuga ka. Mabitla ang harod pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot. Iti si dami dyan pare. Uray nak dito ya. Anya. Talaga ka day, nga awan babain mo, duro anak ko. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na anang. Awan mo dakis wano madingin na ramit ko. Kasano kumaako nayo amang ibabainak ngay. Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up wano pimatay dita. Nya. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak ka babaeng, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Ah, Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti imatang dagiti tattao. Apay, saan ka de, amang ibabain ti kasta? unay kayo laki din na yan anak. Basta awan malingar aramida. Iso adida kung pakasikuran pa. Baybayan niyo wag sa ulat na nagitataw kayat na nga ibaga ti kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta pakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawam nga aglako iti natang iji palengke. Uwin ka dinanang. Tulungak to indon awanin punsyonan na pakipanganak niya. Aniya? O, at ti kapinanang, agkapi tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawam. Awan nanang, kas itisigod ah. Napanmanen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapol iti pasken. Ay, talaga nga awan deng-denggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang nga raw, tikas jay nga aramidon na. Day tamat nga rod ti pagamkak nanang. Amangan numakaala iti sakit na adi na oras. Gapo iti kinalaing na nga agsida iti karne. Ala, bay am anak ko. Kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne. Sa di numanan ti papanamlakay, mapan kakadimanan makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugtumila bakit. Wain, inak manin makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungot bakit. Alisto ka abumakit mo kusta. Sige, sige. Inak ko. Amakan wala daw iti papalak. Mangala ka nga rodan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Mangkapasuron ti kastang aramid mo. Mila ba ka? Pang-asin. Agreeing ka man. Apay ay duro. Ay, disturbo ka mag-itipan na to. Bakit tulungan na? Nagsakit doon na yung tiyan ko. Ay, diyan ako na maitoray. Ha? Anya ka din ti mapaspasama kan kalakay. Ay, mabiit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man nga rin bakit tarasam. Talaga diyan ako na maitoray. Nakaroon sa sakit tiyan ko. Mangan kan duro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mula adagos iti ospital. Huwag nga rin bakit. Mga pengay. Natingmot dagita nakaidasar nga ipasidam kanya bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne.
Impakan min iti aso ti inyawid mo akarne. Kaputa na bang lugs. Ah, Iso day ti makagapon no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo ka dagijay amakan. anya. Ay, sayang pa idagijay bakit? Sa pinagado. Ay, yung ngamin amo na bang lisgayam dagijay bakit? Di mon sayangan dagijay akarne, Doro. Pag nakmam kumantikas diyan napasamakan ka. Rawat ka nga minunay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, uston bakit? Bayan, talaga jak kaya tayo hindi mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit tingin siya na pasama kanyak. Pare, naimbag man na nakapasyar ka. Paray, kumusta tirik na mo ngay? Napakaruan ka magagamit iti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. No apay ang nagsakit ti tiyan mo paray. Huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, taag nakam kan. Pagpampanunutam, kumantikas dyan na pasamak ka. Huwag pare magnaw. Jakton kaya ti mapan makiponsyon. Agsakit tumarin di tiyan ko. Oh, mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Sa dino tinagapwam, abi anak ko. Iti restaurant nga ipaspasubla ti kaaruba tayo nanang. Napan ko laki kinita ano mayatmat laang. Ka, sublatam nga raw. Kumaan nanang, ngumdakkel mat agatad ti dawdawaten da. Pasublat pwesto nga min dayjay. No alaak, kukwak amin agamit dayjay. Di mo mabalin ti aglown, aya. Kano ado pa'y tilon ko ajak na bayadan nanang. Dayta nga agpayso ti rigat na kat. No apay nga men, alone ka alone mo't ide. Sayang nga rod nanang. Agraman, pag out of town mo, ilon mo pa'y. Iso nga rod nga agnegosyo tapno makabayad ak nanang. Amo kun ti aramidak, tapno adda pagpuunak nanang. Agkapi-kapay Mari Abi. Agyaman aklaunay Mari Merlin. Anya nga binti umay mo ibaga ako ng Mare. Kwa Mare, kastoy ngamin. Agnegosyo akmet. Siyak ti mang sublat iti paspasublat da restaurant da. Apay nga rod asyak ti pangibagbaga mi ti dayta Mare. Kaya't ko asublatan Mare. Iso na lang takurang ti budget ko. No kayat no, paggudwaan ta ti mabayadan Mare. Daytoy ti listahan dagiti gamit iti dayja restaurant. Daytoy mo ti total ti bayadan ta. Ni, dakkel mat gaya Mare. Wen, nga mabawi ta adagos, taado ti customer Mare. Ipasublat da ngamin ita, taaga broaddan. Di ka madanagan. No adda ti ganansya, o di paggudwaan tanto, 50% ti bagi mo ti 50%. O sige, kasaritak nila kay kunan niya ti may baga na Mare. Bareng umanugot dayjay. Dayta tigatad apagguduan mi ka ni Mari Abi lakay. No pagguduan nyo, di pagbingayan nyo may tiganan siya ayaw. Uwan alakay, 50% kanyak, 50% mat kan kuana. Mga ala kayo ititauhan nyo Sigurado alakay, tadyak mat masangot ag trabaho ijay. Adamat anak tangaw awir ko. Panag ko nang bakit? Saan kayo nga ta malugi dita? Ado ka naman ti customer lakay.
Anya nga tagagpaiso. Isupay kumamot ti mabingay ko di talakay. Tapno matulungan ka matlaang kadagiti gastos dito'y balay. O sige, mangiruar ka iti kwarta. Ngam siguro lang nga adda ti share mo dita bakit? Ang mga nuutang mo ti kayat ti kumarem. Ay, saan lakay? No paggudwaan mi ti bayad, restaurant minto dayjay adwa. Imanugutan nila kay kumare. Ayan nga iti kwarta, mare. Adtoy, ang sakbay nga itad ko kan ka, adaman pa'y kayat ko alawlawagan, mare. Anya day ta, Mari Merlin. Ay, okay lang nga sanak nga trabaho, mare. Adalat ta ti maalak abingay ko? Ikat mo na, mangala ta iti swelduan ta. Kalpasan na, maibawas amin agastos no mano ti sales iti makabulan. Di mabati, iso ti pagguduan ta. Okay, mare. Maawatak itan. Adto yan ti kwarta, mare. Okay, ala, sa akto ag-update kan kano kasano, kasaritak pa'y ni Densyo. Sumarungkar kan tulaangan ijay, no saan ka abisi, tapno makita mo't tinegosyo ta. Nagtrabaho ka iti restaurant ide, saan ka de, Manong Densyo? Wen, apay ka di, abi. Amangan kunak no kayat mo apurdiyaan ka. Apay, ada restaurant nyo aya. Anya kalakit din. Adda siyak timang sublat iti restaurant da Gia. Restaurant mi dayjay ken ni Mari Merlin. Kasta ka day. No kayat mo, sika kumatitangdanan me. Agbiro kanto iti dua akadwam. Tay close friend mo tapno nalakala ang akasarita no kwa. Sige. Manungay ti pordiya. Minimum lata Mala, umay kanto ijay balay no saan ka abisi. Tapag saritaan ta dagiti rumbeng ang maarami. Kumusta ti saritaan niyo kini Densyo? Mayat ka day? Una nang, Kaano nga raw amang rugida? inton sumaron no alawas, nanang. Inton sumaron no alawas ngamin tinagtulagan mi ken Gia. Di busy kan tumat. Una nanang, asikaswak matan tinegosyo mi ken ni Mari Merlin. Mayat day ta. Kas makita kat napigsa mo ti restaurant da Gia. Una nang, adda pa yan ti suki da. Ay kat mayat Adda ti pagrugyan niyo iti kumarem anak ko. Limaba sa kiti restaurant yaw kin ni kumarim abi tay bakit? Anya nga iti damag lakay. Ado ti customer yaw. Ay, kat mayat ano kas talakay. Dakkel to ti pagbingayan mi ken ni Mari abi no kwa. Mapan mong tumot pa siya rin ti restaurant yaw bakit? Ay, uwan alakay. Mapanak to no sa anak abisi. Mala, agpalas kanta itimplan ka iti kapem lakay. Gimatang ka din iti asukar. Anya kalakit din ay alakay. Siyak pa iti kunam. Gimatang ako na. Intugot mo ti anak ta. Wen, ang di ka madanagan. Tanagpayong kami mat arimwan. Mari Merlin! Mare, adda ka de. Adaak dito'y Mare. Sobrang kalaktan Ti anak mo ngay, Mare. Ay, nakaturong pailaang Mare. Ay, anya kay ti umay mo ibaga. Imayak ta itad ko tibingay mo itaabulan. Ha? Ada gusan Mare? Una. Kasi ti apo, addamot na urnong. Ay na, agyaman ak Mare. Awan anyaman na, Mare. Isupay ang maigatang iti masapsapol. Hindi ito lang, itad na.
ti ko na nilakay ko kat ano ka nung mati customer mi. Wano, sinaornak ti kumare. Oh, mare, napaulimag ka man. Ay, kwa mare. Dala na lagip ko. Intad mo kadimot lang, tibingay ti kumarem, abay. Nalpasan ananang. Anya nga ti kunanakan ka. Siyempre, naragsak. At least, adda na bingay na. Kat, kumusta mo't na din siya ijay? Saan da amarigatan iti trabaho da? Saan, nanang? Adamot kit di kadwa na. Kat husto narigat mo't no trabaho na amin a klase iti trabaho ijay. Iso nga rod nga imbagak ken manong densyo nga agayab iti kadwa na, nanang. Mangantan lakay. Sinigang akarni ti babong. Wan, intad ni Mari Abi ti bingay ko itay. Iso agim matangak iti naimas a pangrabyan talakay. Di, dakkel mo ti bingay mo bakit? Sakto lang. At damay gatang iti bagas. Wan, adaman. Mayat nga ron, ano kasta? Nag-click ti restaurant nyo, iti kumarem. Wan lakay. Iso na lang ta medyo agdwa-dwaak. Ha? Panagrek na kat sasauran nak ti kumare. Anya? Di, agimbistigar ka, abakat. Saan mo't amabalin sa oran na ka? 50-50, ti bayad ti puunan nyo. Umay ka man pa, manong densyo. Apay ka di, abi. Dahito ka dila ang ti-sales tayo? Uy, dahil talaan. Sigurado kayo ha? Awan ti kinupit yo. Ay, saan may mga aramid ti mga alay, ti saan may ako ka. Sa may isa, adamo ti CCTV. Ha? Nasaya at mat nga rod no kasta. Alaak amin da itoy. Amin na koleksyon? Una, apay, ada pa rikot? Ay, awan mi kidi mangibati ka kung may ti pagbariyami karag iti customer. Ang mga nubo umanin na sa ngaribo ti ibayad da. Sige, mangibati ak iti 2,000 laang. Abalin da ita. Inapatag, kitad da. Oh, kumusta kayo matan dito, Manong Densyo? Nasaya at latamit Merlin, ading ko. No imay nga tap ng mga alay ti koleksyon. Awanan. Tignalan ni Abi aminin itay. 2,000 lang din, bati na. Saan matkit di? Imayak lang, takayat ko abisitaan ti restaurant mi itigayam ko. Agtugaw ka pa ya. Adamat gayam extension na itiruar. Uy, nangikarga kami ti lamisaan kan tugaw. Tapno saan nakrowded dito unag. Ay, uwan mayat tinapanunot yun. Adamat gayam ti customer. Uy, isa medyo dakkel mo ti sales tayo. Panawan ka pa bita. Ang mga numa-over ko ti lutlot ituloy tanton tag istorya, indon madamdama. Agoray ka man, abi, anak ko. Apay ka din, nanang. Pudno ka day, abalitok day ta kwintas mo. Una nang, pudno day na. Day ta, tinangigat-gatangam iti koleksyon iti restaurant. Saan matkit din, nanang? May salaang ti kwentas a ginatang ko. Tidaduma, imbayad kun iti loan ko. Anya lakit din ay anak ko. Amo ka din ni Marlene nga imbayad mo iti loan mo ti koleksyon yaw. Una nang, impakadakan ko na. Sige laang ko na namat kanya. Ay, siguraduam lang Wen ka din, nanang. Apay, anya ti panagkita yu kanya kaya? Ulbod. Dito'y balay ka dito, nagkapon ni Abi, bakit? Awan mat nga imay day ta nga abi. Apay ka di? Nasalaw ko dito dalan ni tay. Kunak, ano inyag na tibingay mo? Idi na palabas pa'y alawas nga ururayak. Ngam awan mat. Di naladawain. Wan nga rod lakay. Di naman ito din tibingay ko.
San matasigo da kastoy? Apa yung ta? Day ti santay nga mo. Kan kasaritak tuman ti kumarik lakay. Agpalas ka, ta si kapay lang ti makam mo iti anak ta. Ada ka din ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi dito'y balay. Ada tinapanan na. Saan mat ngaminan ang mata tao dito'y balay? Ada ka di masapul mo kan kwa na. Sa ludsudak lang kumatibingay ko, Nana. Di na ngamin intad tibingay ko, di na palabas abulan. Ne, kunak man no impakaamuna kan ka nga ada nangusaran na iti koleksyon yaw. Ay, awan mat, Nana. Awan tinadakdakamat na kanya. Ay sos, no kasta nagulbod nga rod ah. Anya lakit din day a tao. Mabalin ka di amaamuan no anya tinangusaran na, Nana. Gimatang iti balitok a kwintas na. Tidaduma, imbayad na kanaw iti loan na. Anya, amangan mat no nagastos na agraman ti kapital mi, Nana. Anya ngay, Abi, kaano nga itad mo tibingay ko? Ay, pasensya kan, Mare. Talagang awan pa'y ti maitid ko kan kaitang. Ne, apay kay Mare. Manmanulangan ti customer. Anya aman mano, kat adumat. Di ka man agulbud dita. Pudno ti bagbagak, Mare. Amok imbayad mo iti loan ti kwarta. Ha? Iso ti imbaga ni Nana Loling kanyak. Awan ti nagtulagan ta nga ibayad mo iti loan mo ti collection ti restaurant ta. Kwa, Mare. Nagipitak laang ngamin. Iso ang naaramid ko ti kasyay. Una yan, Mare. Nakaigam ka lang iti kwarta, kasta ka matan. Ay, pasensya kan, Mare. Ikanak iti innam abulan. Itad ko ti bingay mo. Talaga lang amin nga awan ti mairwar ko ita. Ngamjak mat itarayan da ita, Mare. Saan ko nga itarayan ti utang ko kan ka? Kumusta nga? Innam abulan ng tinapalabas. Alaal kong tibingay ko. Mare. Anya man ang tirason mo. Awan pa'y, Mare. Kasano nga awan? Katinal daw mat nga gluklukat ka iti restaurant, Mare. Kwa ngamin, Mare. Ay na, Mare. Siyak mat ti mapirwisyo iti kastangar aramidam. No di ka agtungpal iti saritanta, isublim ti kwartak, Mare. Scammer ka mat gayam. Saan ko mamatakas ta, Mare? Jakon kaya ti agbali na business partner mo. Saor ka mat gayam. Si kalaang mat ti agnumnumar iti negosyo ta. Ulbot na dya tao lakay. Una yan, tikas ta kay naramid na bakit? Ay na, ma-stress ako namang pampanunot lakay. Scammer mat gayam da dya kumarek. Day tapay kit yan, negosyo tinang dadahal iti relasyon mo nga kumare. Kasanumat nga minlakay. Rimwar ti pudno nga ugali na aga pula ang iti kwarta. Kahit, kanya nga rodon ti plano. Agpatulong akong kini kapitan. Tagpatangken mat ti kumare. Pangaasim, Marlene. Di na ko maireklamo. Sa anak nga agpatulong ka ni kapitan no nagtungpal ka kumaiti saritaan tamare. Awan pa'y nga mintikas onahan ko ita, Mare. Promise, itad kunto ti kwartam. Isublik tung. Awan lat amok dita. Maasik ako makanyak, Mare. Saan mabalin nga agpalya ti restaurant? Taawanan ti pangalaak. Kasano ko maamaasi akin ka? Kat awan mat kaasim iti padam a tao? Asino ti luklukwam, Ipasublat kun samot ti restaurant, nanang. No apay nga men adi mo intad tibingay ti kumarem
Imbayad ko nga rod iti loan ko. Tapno ibagakan ka. Saan apagbayad iti loan, ti koleksyon niyo iti kumarem. Nang ruuna pa ikat saan matgayam nga imanog ti kumarem. Awanan ananang. Masapul meten ang maipasublat day jay. Ay, sinayang mula ang anak ko. Jak inggagara nanang. Do saan kumakas na tinaramid mo? Di mayat kuma. Ada kuma ti source of income mo ita. Ngam awanan nanang. Saanan akayat ti kumarek nga agbalin kami a business partners. Ay ka talaga akasta ah. Saan lang at tinigusuyo ti dinadaal mo? Agraman tinasaya at alinangan nyo iti kumarem kat apiktadaw. Gapo iti kinadakas mo, abe. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.